Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej nyob rau hauv Hmoob World Stories no. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias mob COVID-19 tuag tsis muaj chaw mus, coj los tham rau peb mloog laug lub caij lub nyoog kom sawv daws ho tsis txhob laj laj nyob. Yog li no, peb sawv daws sib soj qab mus mloog seb zaj neej neeg no ho yuav pib thiab mus xaus zoo li cas. Kuv txiv yawg yog ib tug tib neeg tsis loj tsis siab. Nws lub hnub nyoog muaj li ntawm 50 tawm xyoo. Nws kuj yog ib tug tib neeg uas nyiam haus lawm yeeb thiab. Peb cov me nyuam yeej ib txwm hais rau nws hais tias yog nws txiav tau los kom nws ho txiav thiab, rau qhov lawm yeeb no nws tsis yog ib yam zoo rau nws lub cev. Yog nws haus ntev thiab ntau tau mus ntshe nws yuav ua neeg mob ntsws los muaj mob rau nws lub nrog cev. Thaum no yog hais tias nws muaj mob lawm yuav kho nyuaj. Tab sis kuv txiv yawg yeej ib txwm haus lawm yeeb ntev ntev los lawm ces zoo li nws kuj txiav tsis tau thiab. Nws kuj sim hais tias txhob haus ntau ntau es haus me ntsis me ntsis ib ob tug tau li ib hnub. Ho yog hais tias yuav kom txiav tu nrho no ces nws ua tsis tau li ntawd. Ces peb kuj kav liam tsuav nws ho yoo tau es kom txhob haus ntau ntau lawm xwb. Qee lub sij hawm yog thaum twg nws tau khaub thuas ces nws yeej hnoos hnoos tsheej qas lub hlis mam li zoo. Yog li thaum xyoo 2019 tag nrho, ces hlo mus rau xyoo 2020 ntawd, kab mob 19 pib loj zuj zus tuaj. Qhov txhia qhov chaw pib kaw zuj zus. Tej hauj lwm yog hais tias muaj neeg muaj kab mob ntau lawm ces lawv twb kaw yuav luag txog tsheej tog hli thiab. Peb sawv daws los yeej ntshai tib yam nkaus, tawm qhov twg yog tsis looj qhov ntswg, tsis muaj tshuaj ntxuav tes ces peb yeej tsis tau luag tawm li. Ces zoo nkaus li peb tsev neeg sawv daws kuj noj qab nyob zoo, tsis muaj mob tsis muaj dab tsi, tsis tau khaub thuas. Sawv daws twb zoo siab hais tias nyaj yog hais tias nkaum nkaum li no ib ntus ces tus kab mob no yuav dua zuj zus mus lawm. Tab sis kiag thaum es kab mob loj heev heev siab siab ntawd, ces muaj ib hnub kuv txiv yawg cia li los nroo hais tias ua cas nws cia li me ntsis dias taub hau, pib hnoos nyuag tsawm tsawv. Peb twb ntshai li ntawd ces twb rhaub tshuaj Hmoob haus los haus, ho noj tshuaj los noj tshuaj. Ces ua ua txiv yawg cia li zoo ua npaws thiab lauj. Ces thaum no peb sawv daws kuj txhawj txhawj. Txawm hais tias peb nyob hauv tsev xwb los yog txiv yawg nyob ces peb yeej npog qhov ntswg tag. Ua ua zoo nkaus nws pheej tsis kheev li, nws pheej hnoos heev zuj zus. Ho nyob li ntawm nws tus npaws ces ib hnub kuj zoo, ib ob hnub kiag tom qab xwb rov ua npaws npaum qub. Yog li ntawd kuv txhawj txhawj ces kuv twb hais rau kuv tus txiv hais tias, ab, yog txiv yawg pheej zoo li no ces ntshe peb yuav tau mus kuaj tsam ib chim ces txiv yawg mob COVID thiab ces thaum no haj yam nyuaj rau peb yuav kis tag nrho thoob tsev. Ces twb hais rau kuv txiv yawg tab sis mas nws hais tias nws tsis kam mus rau qhov yog tias nws mus lawm no ces nws hnoos thiab ua npaws li no ces nws tsis mob los lawv yeej hais tias yog nws mob COVID. Yav tag los nws twb yeej mob li no lawm thiab ib nyuag ntu xwb ces nws yeej zoo lawm, ces nws txawm tsis kam mus kuaj li thiab lauj. Ces kuv ntshai ntshai kuv thiaj li coj kuv cov me nyuam peb mus kuaj tag, peb kuj tsis muaj dab tsi. Kuv thiaj yuam kuv tus txiv thiab niam pog nkawd mus kuaj. Nkawd mus kuaj los nkawd kuj tsis muaj dab tsi thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, yog zoo li no lawm no ces thaum peb tsis tau mob no ces ntshe kuv yuav coj kuv cov me nyuam peb mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob, es cia seb ob peb hnub txiv puas zoo, yog tias txiv zoo no ces peb mam los. Yog txiv tsis zoo es txiv ho mob COVID no ces cia mob kuj ho mob txij txiv xwb es tsis txhob kis kom tag peb tsev neeg. Kuv tus txiv thiab niam pog nkawd kuj pom zoo li ntawd thiab. Kuv tus txiv wb nrog rau wb cov me nyuam kuj mus nyob rau tom kuv niam tais lawv. Tshuav kuv niam pog thiab kuv txiv yawg nkawd ob leeg nyob rau hauv tsev. Nkawd yeej tseem niaj hnub mus ua hauj lwm li qub, tab sis thaum kab mob loj loj no lawm ces lawv cov hauj lwm lawv yeej kuaj nraim tas li, kuaj temperature. Muaj ib zaug ces zoo li kuv txiv yawg mus ua hauj lwm ces kuj ho ncaj rau thaum nws ua npaws tsawm tsawv yeej mob ib ce, pheej hnoos tsawm tsawv. Ces lawv kuaj tau ces lawv hais tias, o, yog nws tau COVID lawm lauj. lawv tsis pub nws ua hauj lwm li lawm, lawv yuav kom nws cia li los mus tsev xwb, kom nws kav tsij los mus nyob 14 hnub, yog hais tias tom qab 14 hnub nws zoo lawm, mus kuaj tag tsis muaj dab tsi nws mam li rov qab tuaj ua hauj lwm, nws txoj hauj lwm yeej tseem nyob tos nws. Hnub ntawd kuv txiv yawg cia li los tsev. Nws los txog tsev ces nws thiaj li hu tuaj qhia rau kuv tus txiv hais tias tom hauj lwm lawv kuaj nws mob COVID lawm. Yog nws zoo li no lawm no ces kom peb tsis txhob los tsev. Yog hais tias nws ho yuav xav nij dab tsi los muaj dab tsi ces nws mam li hu rau peb xwb, es kom hais rau lwm cov me tub me nyuam, cov tub nyab ntxhais vauv tej thiab kom tsis txhob tuaj ntawm nkawd tsev lawm. Nyob li ntawd kuv niam pog los ntshe kuv txiv yawg yuav tsis pub nws los tsev lawm thiab. Tsam ib chim ces thib no kuv txiv yawg twb muaj mob lawm, ho kis rau nws thiab ces nws ho nrog kuv txiv yawg muaj mob ces haj yam tsis zoo. Ob leeg haj yam tsis tau ces ntshe yuav sib pab tsis tau. Yog li ntawd thaum kuv niam pog lawb kiag hauj lwm los ces kuv txiv yawg twb hu mus hais rau nws hais tias kuv txiv yawg tau tus kab mob 19 lawm kom nws tsis txhob los tsev, kom nws mus nrog tus tub hlob nyob. Yog hais tias tsis nrog tus tub hlob nyob no ces kom mus nrog tus ntxhais ntxawm es yuav txiv nyob rau hauv peb zej peb zos ntawd nyob. Kuv niam pog kuj tsis kam thiab rau qhov nws hais tias yog kuv txiv yawg twb mob li ntawd lawm, es tsam ib chim tej lub sij hawm nws mob hnyav es leej twg yuav nrhiav zaub nrhiav mov rau nws noj, yuav rhaub tshuaj rau nws haus. Yog li ntawd ces cia kuv txiv yawg nws pw rau hauv niam pog nkawd hoob, es cia kuv niam pog los mus pw rau tom wb cov me nyuam hoob, es nws ho sawv los tau ua zaub ua mov los tu kuv txiv yawg me ntsis me ntsis li ntawd, thiab yog muaj dab tsi nyuaj no los nws mam li hu rau peb. Ces kuv niam pog yeej tsis kam li, peb txawm hais npaum li cas los nws yeej tawv qhawv ces peb thiaj li hais tias yog nyuaj nyuaj ces cia txiav txim siab ua li kuv niam pog hais. Ces lub tsev ntawd yeej tshuav niam pog thiab txiv yawg nkawd ob leeg nyob rau hauv. Peb cov me nyuam los yeej hu foos tag li mus check, yeej hnoos qhuj qhem thiab yeej ua npaws tas li. Tam sim no ces zoo nkaus li tseem mob heev zog tuaj. Nws yeej tsis hnov tsw dab tsi, nws tsis hnov nqhis mov, qhawv ncauj tsuag tas. Thaum twg yus hnov zoo li hais tias yus ib ce ntaug tas tsis muaj zog li lawm ces yus thiaj li lam noj mov kom pab rau lub dag lub zog me ntsis xwb. Kuv niam pog nyob rau hauv tsev los nws yeej looj qhov ntswg looj tes tib si zoo zoo, yeej rhaub tshuaj tas li rau kuv txiv yawg haus. Kuv txiv yawg nws twb ntoog ntoog nws tus mob no tau kiag ob vij ntau los ua cas tsis paub zoo li los ces zoo nkaus li nws tus mob tseem loj zog tuaj thiab. Ces muaj ib hnub kuv niam pog cia li hnov kuv txiv yawg ntsaj heev heev, ces zoo li nws lub suab ntsaj cia li yau zus yau zus. Nws hu hu qw qw kuv txiv yawg npe twb ib pliag lawm ces txiv yawg mam li teb. Teb tus niag yau yau sab sab hais lus tsis puv pa hlo. Kuv niam pog saib zoj, ob tsis tau lauj, yog tias tsis coj txiv yawg mus hoo maum ces ntshe tsam ib chim txiv yawg yuav haj yam sab tshaj no thiab yuav tsis zoo. Niam pog hu rau kuv tus txiv hais tias kom cia li maj maj mus coj txiv yawg mus hoo maum, zoo li txiv yawg tsis tau thiab sab sab heev li lawm. Ces kuv tus txiv thiaj li muab kiag ob lub hnab coj los looj kiag qhov ntswg ces looj tes tib si. Nws mus txog ntua nws tseem mus qhib kiag qhov rooj txaj, mus ev hlo kuv txiv yawg hauv txaj, mus kiag rau nraum tsheb. Niam pog txawm nrog txiv yawg zaum nram qab. Thaum lawv mus txog rau tim hoo maum, ces cov nurse lawv yeej tsis pub kuv niam pog thiab kuv tus txiv lawv mus li os. Lawv cia li hais tias kom tsis txhob mus, lawv mam coj tus neeg mob mus xwb, tam sim no hauv hoo maum neeg mob coob dhau lawm. Yog yuav mus no ces ib me pliag nkawd tseem mus kis mob hauv thiab. Tom qab yog hais tias lawv muab kuv txiv yawg pw li cas thiab nws ho zoo li cas lawm no los lawv mam li qhia los rau kuv tus txiv thiab niam pog nkawd. Tab sis mas yog hais tias lawv yeej paub hais tias kuv txiv yawg mob COVID lawm no ces kom nkawd yuav tsum los nyob soj ntsuam nkawd tus kheej li 14 hnub tom ntej no seb nkawd puas muaj mob los ua npaws li cas. Ces thib no kuv tus txiv los tsis tau tsev lawm thiab lauj, rau qhov txiv yawg mas lawv yeej hais tias nws mob COVID tom hauj lwm los lawm no ces kuv tus txiv cia li rov qab mus rau tim peb tsev. Mus txog ces nkawd kuj mus muab lub tsev tu, muab sanitize tib si zoo zoo huv huv, muab txiv yawg cov niag pam txiv yawg pw pw ntawd coj mus sau kauv pov tseg tag nrho. Qhov ua li no no mas tsis yog hais tias peb qias txiv yawg, tab sis mas ua tiv thaiv kom sawv daws cov tsis tau mob los kom tsis txhob mob. Kuv txiv yawg nyuam qhuav mus pw kiag tau plaub hnub rau tim hoo maum xwb, cov niag nurse twb hu los hais tias, o, ntshe kuv txiv yawg sab sab heev li lawm, lawv tsis paub hais tias kuv txiv yawg yuav nyob ntev npaum li cas. Tam sim no tsuas yog lub machine pab nws ua pa lawm xwb. Thaum twg yog lawv tshem kiag lub machine lawm ces nws yeej tag li ntawd lawm. Kom yog leej twg xav nrog nws tham no los kav tsij tuaj nrog nws tham thiab tuaj saib nws ua zaum kawg, thiab saib peb ho yuav txiav txim siab li cas nyob rau ntawm kuv txiv yawg, peb yuav kom lawv rho xaim hnub twg. Yog li no kuv tus txiv thiab niam pog nkawd thiaj li hu foos tuaj rau peb sawv daws. Peb cov tsis tau muaj mob los tsis tau expose rau tus kab mob 19 no no ces peb thiaj sawv daws sau mus rau ib tug tij laug lub tsev. Ces peb mam li muab iPad hu mus saib thiab mus nrog txiv yawg tham. Peb pom nws los nws yeej qi muag nti, yeej tsis hnov, hu npaum li cas los nws yeej tsis teb. Xaim yeej tseem ua pawg ua lug nyob rau ntawm nws lub qhov ncauj. Tsuas hnov lub machine nyob nyob ib pliag quaj pib, ib pliag rov quaj pib, ua li no xwb. Ces peb ntsia nws xwb ces peb yeej tag kev cia siab lawm. Doctor los lawv kuj tu lus rau peb lawm hais tias lawv tsis paub kho peb txiv lawm. Tam sim no ces peb txiv rho xaim thaum twg ces yeej tag li ntawd lawm xwb. Yog li tom qab peb sib tham tag, peb thiaj li txiav txim siab hais tias nyuaj nyuaj, yog hais tias cov nurse thiab cov doctor lawv twb hais li ntawd lawm ces kav liam, txiv yawg los nws yeej txom nyem txaus lawm thiab txhob cia nws txom nyem tshaj no, ces thiaj li txiav txim siab muab txoj xaim rho ntawm nws. Thaum rho ces lawv yeej thaij rawv rau peb saib os, ces yeej tsis pom txiv yawg nti, tsis pom nws huaj cheej, tsis pom nws ua li cas. Lub machine cia li quaj twj ywm nrov pib no ces tas li ntawd. Ces lawv hais tias nej txiv ces tsuas yog tas li no lawm xwb. Ces o, peb ces nyob tom tsev no ces sib tw quaj xwb lauj. Tus pog nurse kuj hais rau peb hais tias vim yog peb txiv yawg ntawd nws mob COVID tuag ces tam sim no COVID loj heev, lawv tsis pub ua ntees thiab, seb peb yuav tau av nyob rau qhov twg los yog peb xav coj peb txiv yawg coj mus zais rau qhov twg ces peb npaj kom tau ib lub hleb rau nws coj mus rau tim hoo maum. Lawv mam li coj nws ncaj qha coj mus faus rau tom qhov chaw tod xwb. Lub sij hawm no peb pheej los mus nrhiav lub hleb thiab qhov niag av rau kuv txiv yawg ces lawv yeej tseem muab peb txiv yawg tso rau tim lub niag chaw txias xwb. Ces muaj ib hmo kuv niam pog mus pw ces nws tias cas zoo nkaus li nws cia li sab sab tsaug tsaug zog heev. Nws nyuam qhuav mus qi muag kiag tib pliag xwb ces nws txawm npau suav hais tias nws tab tom mus ua teb nraum peb qhov niag backyard. Rau qhov peb yeej muaj ib qho nyuag av yeej tsis loj loj thiab tab sis mas niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej cog dos zaub txhwb los tej nyuag txuj lom kua txob, tej nyuag zaub do dig rau puag nram kaum vaj nrad. Ces kuv niam pog tseem mus ua teb no ua cas nws tig ntsia mus rau tom lub niag tsev, rau cov niag hlau los tej niag ub niag no tod. Ces kuv niam pog pom kuv txiv yawg zaum tib tug tshee tshee tseem hnav cov niag khaub ncaws hoo maum. Kuv niam pog thiaj li ya ntxiag mus txog ntua. Nws tias, Ua, koj txiv. Thaum no mas nws tias nws tsis nco hais tias kuv txiv yawg twb tuag lawm no, nws yeej tsuas nco hais tias kuv txiv yawg tseem ua neej nyob xwb no na. Ces nws txawm hais tias, Nws, koj txiv, ua cas koj mus hnav cov niag khaub ncaws zoo no na? Ua cas koj nqaij yuav dawb tag tuag ntxhais tag li ko li? Ces kuv txiv yawg txawm hais tib tug niag dim pa xyuav rau nws hais tias, Koj niam, no no kuv li os, no no kuv li os, nrhiav ris tsho rau kuv hnav, nrhiav ib ce ris tsho kom sov sov rau kuv hnav, kuv tej tes tej taw khov tag li lawm. Thaum no mas kuv niam pog yeej tsis nco pom tias nws lub ntsej muag zoo li cas no na, tsuas paub hais tias yog kuv txiv yawg xwb. Nws tias, Ua, yog li ces wb mus hauv tsev os, mus hauv tsev kuv mus nrhiav ris tsho koj hnav. Kuv niam pog txawm mus khawm nkaus kuv txiv yawg caj npab yuav coj nws mus rau hauv tsev no. Ua cas kuv txiv yawg mas txias npaum nkaus li nqaij thau hauv tub yees khov aij los xwb. Nws tias, Ua, yawg, ua cas koj yuav mus txias tag npaum no na? Sab nraum no twb kub cuag li nyob rau hauv qhov cub xwb, cas koj yuav mus txias luaj li os? Kuv txiv yawg rov loo ntsaj lawm hais tias, No no kuv, no no kuv heev li os, nrhiav ris tsho rau kuv hnav. No kuv heev os. Kuv mus tsis tau, kuv tej tes taw zoo nkaus li khov tag lawm. Koj mus nrhiav ris tsho tuaj kuv hnav. Es kuv niam pog thiaj tias, Yog li ces koj nyob twj ywm ntawm ko na. Nyob twj ywm ntawm ko es ziab tshav tib pliag no kuv khiav khiav mus nrhiav koj cov ris tsho tuaj rau koj hnav os. Kuv niam pog txawm tiag liam mus txog ntua rau pem qhov rooj, rov lem loo tuaj ntsia saib kuv txiv yawg zoo li cas lawm no. Ua yam, tus thaub laus ntawd ua twg ne? Kuv niam pog rov loo tig kiag mus nrhiav thoob plaws lub niag tsev rau khoom ntawd los tsis pom xyov kuv txiv yawg ua twg tag li lawm. Nws qw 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 hu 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 tsim dheev los. Kuv niam pog cia li sawv los quaj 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 hu xam kuv txiv rau ub rau no, nrhiav kuv txiv yawg rau ub rau no. Thaum no ces tshuav kuv tus txiv thiab niam pog nkawd ob leeg nyob hauv tsev xwb os, rau qhov nkawd yeej tseem los nkaum qhov 14 hnub ntawd thiab na. Ces kuv tus txiv hnov ua cas pheej quaj ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv ne, pheej hu hu tham tham lus luj loos luj loos thiab. Kuv tus txiv thiaj li sawv los mus xauj mus nrhiav na ua cas quaj quaj tom kuv niam pog nkawd hoob txaj tuaj. Ces kuv tus txiv thiaj li mus nug tias yog ua cas no. Ces kuv niam pog txawm thiaj li qhia hais tias nws npau suav li no, pom kuv txiv yawg li no. Kuv tus txiv thiaj txawm hais rau nws hais tias kom txhob quaj, tej zaum txiv yawg mus li no lawm ces ho tsis pom hais tias thaum mus thiab. Ces ntshai kuv niam pog nco nco es nws thiaj li quaj thiab thiaj li npau suav li no xwb, kom tsis txhob quaj quaj tsam ib pliag muaj mob thiab no ces nkawd ob niam tub txawm los zaum tham tham nyob nyob ib me pliag rov qab mus pw lawm. Yog li ntawd peb thiaj li yuav tau ib lub hleb thiab mus nrhiav tau ib qho av rau txiv yawg. Tom qab lawv twb muab txiv yawg faus tag lawm, lawv mam li hu tuaj qhia peb hais tias lawv twb yeej muab ua ub ua no tiav tag lawm. Yog thaum twg peb xav mus saib no los peb mam li mus xwb. Tab sis yuav tsum hu mus rau lawv lub cemetery ntawd seb lawv pub neeg li cas mus saib. Nyob li ntawm peb cov me tub me nyuam los mus rau cov kwv tij tej ces yeej hu foos sib sab laj hais tias nws nyuaj nyuaj li no, ua ntees los ua nyuaj nyuaj, lawv yeej twb tsis pub coj los ua ntees thiab ces tej zaum cia thaum twg yog hais tias koj mob ho ntau lawm no ces mam li sawv daws muab kuv txiv yawg coj los mus tso plig. Kuv txiv yawg kuj xiam li no lawm thiab, yog li ntawd kuv niam pog lawv lub hauj lwm kuj kam nws los nyob li ob hlis tej, es nws mam li rov qab mus ua hauj lwm no. Ces lub caij no nws yeej nyob rau hauv tsev xwb. Kuj yog lub caij sov thiab ces thaum twg nws nyuaj siab los nws laj nyob ces nws kuj tawm mus ncig qab vaj tsib taug. Muaj ib tag kis ntxov ntxov niam qhuav 6 moo xwb, nws tsaug tsis tau zog ces nws txawm sawv los mus ncig nyob nyob rau hauv tsev ib pliag. Nws laj nyob ces nws kuj txawm tawm yuav mus ua si ncig qab vaj tsib taug thiab mus xyuas nws cov zaub kua txob tej ntawd. Ces ua cas nws nyuam qhuav qhib kiag qhov rooj xwb, tseem tshuav daim niag screen door sab nraud. Ub, leej twg tuaj nyob nram kuv qhov teb ne? Hnav ib ce niag khaub ncaws nthuav sua, tab sis mas ua cas plaub hau ho luv luv, ua tub niag txhav nroj txhav nrees, taug kev nruj nrheev rau pem, nruj nrheev rau tod. Ces kuv niam pog twb yuav luag qw no nws ho tias, Ab, tsam ib chim ces lam qw, lawv ho ceeb thiab. Ces cia maj mam mus es mam mus nug seb nws yog leej twg thiab nws ho tuaj dab tsi rau ntawd. Ces kuv niam pog txawm tab tom khoov kiag mus rau khau yuav tawm mus nraum zoov no. Nws qhib plho qhov rooj tawm plaws mus txog rau nraum zoov, ntsia ib puag ncig thoob plaws lub niag backyard. Npab, ua twg ne? Tsis yog nws pom kuv tuaj nws khiav los cas? Kuv niam pog txawm nrawm nroos mus txog ntua nram nws qhov teb, mus nrhiav tsuag tsuag qhov txhia chaw los du lug tsis muaj dab tsi. Mus nrhiav ncig leej tsev los yeej tsis pom leej twg, tsis muaj leej twg li. Ub, ntshe yog kuv qhov muag txaij hos, cas tsis muaj leej twg li ne? Es kuv niam pog tseem mus qhib kiag lub niag saj ntawd mus muab nws ib rab niag hlau coj tuaj mus pheej kuam kuam nroj, pheej txhwm ub txhwm no dob tej niag nroj ntawd. Nws txawm nco nco kuv txiv yawg ces nws pheej quaj pheej seev. Nws hais tias, Ab koj txiv, yog hais tias koj tseem nyob ces ntshe kuv sawv tsees tuaj li no lawm xwb. Ntshe koj twb niam nrhiav kuv thoob vaj thoob tsev, lawv liag kuv qab tuaj lawm os. Es hnub no tam sim no koj mus ua dab tsi lawm xwb? Ua cas koj niam yuav ncaim kuv es koj tsis hais ib lo lus rau kuv kiag, kuv twb tsis tau koj ib lo lus. Es koj puas nco kuv koj txiv? Ces nws pheej quaj pheej seev li no los ces tib pliag xwb ces nws txawm hnov kiag tsw ib pas lawm yeeb tsw ntxiag zoo li leej tug niam qhuav nqus tso pa kiag tam sim ntawd no. Kuv niam pog kua muag txawm tu nrho, xam ncig pes lees saib yog leej twg, puas muaj Mes Kas los puas muaj neeg, puas muaj pa lawm yeeb ncho qhov twg tuaj, los yeej tsis muaj leej twg, yeej tsis pom pa lawm yeeb ncho qhov twg tuaj li. Ces nws thiaj li xav txog kiag lub sij hawm thaum es nkawd tuaj ua teb ces kuv txiv yawg pheej haus lwm yeeb ncho puj pauv ncig rau ub rau no, ho kuv niam pog ua teb ntawd. Ces nws txawm rhiab pob tw ceev ceev, ces nws txawm cia li tsis seev tsis quaj tsis hais lus li lawm. Ces nws txawm ua zaim muag pom ib tug niag dab tsi dub muag zoog mus ploj ntais kiag rau tom sab niag tsev rau khoom lawm thiab. Nws sawv tsees lawm nws tias, Leej twg? Nws txawm xam tsuag tsuag ncig lees, ab, tsis muaj leej twg li thiab av. Rov los mus xauj kiag rau tom lub niag tsev rau khoom, du lug tsis muaj leej twg, qhib plho sab hauv mus saib los cas tsis muaj leej twg li thiab. Ces kuv niam pog nws hais tias lub sij hawm no ces nws txawm xob ib ce thoob plaws, yuav nkaus nws tsis tshua tau luag lawm ces nws thiaj rov loo nkag kiag los rau hauv tsev. Nws kuj tsis hais dab tsi tsis qhia dab tsi rau kuv tus txiv hlo li. Ces nkawd twb nyob nyob li ntawd dhau 14 hnub, nkawd kuj tsis muaj leej twg muaj mob li cas. Ces twb tau kiag li yuav luag ib hlis tom qab peb cov niam tub mam li rov qab los hauv tsev. Ho kuv tus txiv ces nws yeej rov qab mus ua hauj lwm tsis muaj teeb meem. Nws kuj qhia rau kuv hais tias muaj ib tag kis nws txawm sawv ntxov ntxov mus ua hauj lwm, rau qhov kuv tus txiv nws mas nws yeej ib txwm ua hauj lwm sim ib os. Nws thaub qab tsheb ntawm peb qhov niag driveway tawm yuav luag mus txog rau nram kev, nws txawm ib nyuag tsa taub hau ntsia tuaj mus rau ntawm peb tsev no. Ub, ua cas zoo li tsis yog txiv yawg los los yog leej twg ne, ua cas zaum tib tug niag tsheej nkuj nkaws ntawm tau ntaiv, hnav ib ce khaub ncaws hoo maum, plaub hau luv luv ib yam li txiv yawg thiab. Nws tias, Ab, leej twg ne? Ua cas leej twg lam hnav zoo li ntawd tuaj zaum ntawm peb tau ntaiv na? Kuv sim mus nug seb yog leej twg. Ces nws nres kiag lub niag tsheb qhib plho qhov rooj, lug kiag ntawm nws lub niag tsheb mus rau tom tus tau ntaiv no, mus txog dub lug tsis muaj leej twg, tsis pom leej twg li. Nws tias, Ua leej twg ne? Cas txawv ua luaj. Nws ib nyuag xauj ntawm qhov rai mus rau hauv tsev, los tsaus ntuj nti, peb twb tsis tau muaj leej twg sawv. Nws thiaj rov qab nqis kiag tus niag tau ntaiv los mus xauj kiag rau tom ob sab ntug, tsis muaj leej twg du lug thiab. Ua cas zoo no? Ces nws lem loo yuav rov qab los rau tom nws lub tsheb. Nws txawm hnov kiag zoo li leej twg kaus hniav mas tom nri nrawj ho zoo li tshee tshee pheej, kaus hniav mas tom nri nrawj cuag li no no es tshee tshee es caij ntuj no es koj cia li mus nyob nraum zoov tiv snow tsis hnav ib ce ris tsho li na, kiag tom sab qab tsev tod tuaj. Ces nws thiaj tias, Ua cas leej twg ne? Puas tas kuv twb xauj tag nrho ib ncig lawm twb tsis muaj leej twg na, ua cas leej twg tseem siv los mus tshee tag npaum li ntawd thiab? Nws rov lem loo mus ncig tsuag tsuag saib thoob plaws tsev, tsis muaj leej twg, tsis pom leej twg. Ces zoo nkaus nws txawm rhiab ib ce, tsis tshua tau luag lawm ntag lauj. Nws rov los nkag kiag hauv tsheb, tsav kiag tsheb tawm ntawm qhov driveway ntawd mus li ib qho nyuag tsis deb xwb os, ces nws tseem ntsia kiag nws sab iav tom tav no, ua cas rov pom kiag ib tug neeg hnav ib ce khaub ncaws hoo maum, taug kev zuj zis zuj zis tub niag txhav nrees, me ntsis yuav khwm li nws txiv. Ces nws tias, Ua cas es yuav mus txawv ua luaj li? Nws rov nres kiag tsheb, qhib kiag iav, cev kiag taub hau mus saib kiag nram qab, dub lug tsis muaj leej twg thiab. Ces nws tsis tau luag li lauj. Nws kaw qhov rooj kaw iav ntom nti ces nws cia li tsav nrov vwg mus ua hauj lwm lawm. Hnub ntawd nws lam mus ua hauj lwm xwb los nws yeej xav tsis tag qhov es nws pom ntawd li. Txawm muaj ib tag kis, tag kis ntawd txawm yog Saturday sawv ntxov, nws qhuav yuav txog 7 moo xwb ua cas kuv hnov tsw tsw coffee ne. Kuv txawm xav tias ub, tej zaum nyaj yog kuv tus txiv sawv los mus ua coffee haus es ntshe nws muaj plan los muaj dab tsi yuav mus hnub no ntag los. Ces kuv thiaj li sawv los no. Kuv tus txiv nws pw nws ntawm kuv ib sab twb tsis tau nti ko taw. Twb xav tias tej zaum ntshe yog niam pog ho. Kuv sawv tsees los mus tom hoob kitchen no mus tshej tsuj tsuag, saib kiag rau tom hoob neeg nyob los tsis pom niam pog li thiab. Kuv tseem mus xauj hais tias seb leej twg ua coffee rau hauv, tsam chim ho yog niam pog ua coffee niam pog rov qab nkag rau tom txaj xwb. Lub niag machine ua coffee los nws nyob tib lub niag qhuav qhawv tsis muaj dab tsi li. Tab sis mas koj tawm los no ces koj yeej hnov tsw coffee ntxiag thoob vaj thoob tsev, tsw qab zib ntxiag ntawd na. Rau qhov kuv txiv yawg mas nws yeej ib txwm nyiam nyiam haus coffee thiab os. Kuv txawm xav zoj tias, ab, yog leej twg ne? Tsis yog niam pog sawv los ua ib qho coffee haus es niam pog rov qab nkag rau tom txaj los cas ne? Tab sis mas zoo nkaus li kuv pheej muaj ib qho niag rhiab rhiab ib ce rhiab rhiab pob tw ces kuv cia li rov qab nkag mus rau hauv txaj. Ces kuv nkag mus rau hauv txaj es kuv tus txiv twb sawv los kov kov foos lawm. Kuv tus txiv thiaj hais tias, koj twb sawv mus ua coffee lawm los? Kuv hais tias, kuv twb tsis tau ua, kuv xav hais tias ntshe yog koj no, tab sis kuv sawv los txog koj tseem pw koj ntawm ko, xav hais tias tsam yog niam ua no kuv mus xyuas tom kitchen los twb tsis niam muaj coffee ua li thiab. Ces tsis paub tias ntshe niam ua ib qho me me niam haus niam nkag mus rau hauv txaj xwb pob. Kuv tus txiv txawm sawv mus ntxuav muag, mus siv hoob nab lawm, ces kuv thiaj li sawv los mus zaum rau tom hoob niag hoob nyob. Kuv nyuam qhuav tawm kiag tib pliag xwb ces niam pog tawm tib tug niag ntxhov hauv poog hauv txaj los. Niam pog txawm hais rau kuv tias, nyab, es tag kis no koj twb ua coffee rau hauv los? Qhov peb tsev neeg neeg no no mas peb nyiam nyiam haus coffee na yom, ces yog leej twg ua ces leej twg pheej ua ntau ntau no na. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, o yog niam, tag kis no kuv xav tias ntshe yog koj no as, tsw coffee qab zib ntxiag xwb kuv mam li sawv los no. Ua cas tsis muaj leej twg li es kuv xav tias ntshe koj ua ib qho es koj nqa mus haus hauv txaj no. Kuv niam pog tias, o, kuv yuav lam tau na, kuv hnov coffee tsw tsw es kuv thiaj li sawv xwb hos. Ces o, thaum no kuv niam pog wb txawm xam pes lees ncig thoob vaj thoob tsev ntag lauj. Niam pog los tsis tau, kuv los tsis tau, kuv niag txiv los twb tsis tau thiab, yog leej twg ne? Niam pog thiaj li hais rau kuv hais tias, ab, tej zaum ntshe tej niag Meskas tom tej ua hnov tsw xwb, kav liam txhob xav dab tsi ntau. Yog tsis tau ua no ces kav tsij mus ua ib qho coffee rau hauv lig lig peb thiaj li tau haus. Ces kuv yeej ua ob siab peb siab xav tsis tag li, tab sis kuj tsis muaj dab tsi txawv txav, tsuas yog tib qho qhov ntawd xwb ces kuv thiaj li sawv mus ua coffee haus. Kuv ua tau coffee ces kuv thiaj li hais kom kuv niam pog los do nws khob no. Nws txawm sawv los ces xyov nws xav nws li cas, nws txawm los hais tham tuaj tawm rau kuv hais tias, ub nyab, xyov ua cas koj txiv niag mus li no, peb txawm tsis ua ib lub ntees rau nws li. Kab mob loj loj peb los kuj tsis tau muab nws tso plig thiab. Ua cas zoo nkaus kuv pheej npau suav tsis zoo thiab, pheej pom tej niag yam txawv txawv li tiag. Ces kuv thiaj tias koj pheej pom dab tsi no? Ces nws thiaj li piav piav qhov niag nws pom thiab nws hnov. Nws kuj piav piav nws cov npau suav rau kuv thiab. Nws kuj ho hais ib qho ntxiv rau kuv hais tias, nyuam qhuav kiag nag hmo es kuv mus pw ntawd xwb na, ces kuv txawm npau suav hais tias ua cas kuv yuav mus ua hauj lwm no, tab sis ua cas kuv ho tsis caij tsheb, kuv ho taug ko taw mus ua hauj lwm xwb no na. Ces kuv txawm taug txoj kev twb tsis yog kev luam yas kev xi mas li no thiab os. Ces kuv txawm cia li taug kiag ib txoj niag kev av ncaj qha nce roob no mus txog kiag rau puag saum lub niag ncov roob. Ces txawm muaj kiag ib txoj niag kev los ncaj qha tod los tshuam kiag thiab. Ces kuv txawm mus ntsib koj txiv rau tom txoj niag kev tshuam tod. Koj txiv cia li hnav kiag ib ce niag khaub ncaws zoo li yus mus kho mob los yus mus pw tim hoo maum es lawv muab rau yus hnav ntawd na, los tib tug niag tshee nkuj nkaws, zoo nkaus li tsis paub dab tsi li, los tuj tws tuj tws puag tod los. Ces kuv ntsia ntsia ces kuv thiaj tias, Ub, ces niag thaub laus ntawd mus dab tsi ne, cas hnav khaub ncaws zoo li ntawd xwb? Yuav tawm rooj taug kev li no es tsis hnav tej cov khaub ncaws kom zoo me ntsis. Ces kuv nres nres ces koj txiv twb los txog ntua ntawd ces kuv thiaj li nug koj txiv tias, Thaub, koj mus dab tsi ua cas koj tsis hnav khaub ncaws kom zoo na? Hnav zoo li ko xwb koj tsis txaj muag tsam muaj neeg pom koj na. Koj txiv txawm hais kiag rau kuv hais tias, Xyov li os, no no kuv twb nrhiav tsis tau kev mus tsev li as. Xyov mus qhov twg thiaj mus txog tsev li os. Kuv twb nrhiav kev tau ob peb hnub no nrhiav tsis tau kev mus tsev li. Es xyov mus txoj twg mus thiaj li mus txog kuv lub tsev os. No kuv tag npaum no es xyov hnub twg kuv thiaj mus txog tsev, kuv thiaj yuav tau khaub ncaws hnav lauj. Kuv thiaj li rov qab hais kiag rau koj txiv hais tias, Ab thaub, es ua cas koj ua ntej koj yuav tawm koj tsis hnav khaub ncaws kom zoo na? Koj yuav mus tsev ces mus kiag txoj no mus ces ncaj qha txoj no rau tid ces peb lub tsev twb nyob tsis deb ntawm kev xwb ne. Ces kuv txawm taw kiag txoj niag kev es kuv tuaj nce roob ntawd tuaj na, hais tias peb lub tsev nyob kiag rau qhov tiaj rau hauv xwb, es kom koj txiv cia li los xwb no. Los koj txiv pheej ua tus niag tuj twm ntshee nkuj nkaws tias, No dhau heev lawm, tsis paub li, xyov mus qhov twg thiaj mus txog tsev. Nws twb nrhiav kev tau ob peb hnub no, los nrhiav tsis tau kev mus tsev li es xyov yuav mus txoj twg li. Koj txiv cia li tsis ntsia kuv ces nws cia li taug ncaj qha txoj niag kev tshuam no, nqis kiag lub niag me nyuam npov roob no rau hauv lawm. Ces kuv txawm hu hu koj txiv tias, Koj txiv, koj mus dab tsi tom ko na? Tom ko tsis yog tsev lawm, tsis yog kev mus tsev lawm, nyob tom no. Los ntawm no nqis txoj no mus rau hauv thiaj yog mus tsev na ha. Los mus tib tug niag ntshee nkuj nkaws khoov tsawv. Daim niag tiab los lub niag cev khaub ncaws nws hnav ntawd ces nthuav lug nram qab, ya lug lis lug lis rau puag hauv roob hauv lawm. Ces ua cas kuv cia li tsim los lawm tiag. Es xyov yog ua cas yuav mus npau suav pom koj txiv txawv tag npaum li. Kuv thiaj li hais tias, Xyov a niam, cas tag kis no los cia li lam tsw tsw khov fim, peb twb tsis muaj leej twg tau ua khov fim li thiab. Es koj tsis lam mus nug hlob lawv los, los yog hais tias mus nug tej pog lawv, lawv txawj ua neeb los mus saib tug yag seb yog ua cas, koj twb pom peb zaug no thiab na. Ces kuv niam pog thiaj tias, Ab, yog li ces ntshe mam li hu mus rau es hlob lawv seb, mus nug hlob lawv kom lawv pab saib ib tug xyab seb yog ua cas lauj. Ces kuv niam pog twb tau ob hnub lawm nws mam li hu mus rau hlob lawm. Ces hu mus ces nws mus piav piav nws cov npau suav rau hlob tag ces hlob thiaj hais tias, tej zaum peb tsis tau ua ib lub ntees rau nws thiab yeej tsis tau muab nws tso plig li ces ntshe nws cia li mus zoo li ntawd xwb es nws tsis paub hais tias nws yuav mus rau qhov twg ces nws thiaj pheej li tab zog nrhiav kev. Thiab xyov ua cas thaum ntawd es ho tsis nco qab hais tias nqa kiag ib ce khaub ncaws laus mus rau lawv muab kho rau nws hnav. Txawm hais tias kab mob loj loj lawm no ces cia li tso tseg, xyov lawv muab lawv khaub ncaws li cas rau nws hnav ces cia li tas li ntawd lawm xwb es ntshe nws pheej no nws mus nyob rau hauv ces ntshe nws tsis muaj dab tsi vov, tsis muaj ib daim pam, tsis muaj ib qho dab tsi es yuav vov kom sov nws, nws thiaj li ua li ntawd. Cia hlawv ib co nyiaj ib co txiaj ib co xyab ntawv mus thov nws tias kom lwm xyoo yog tias Kab mob ib nyuag ntaug zog lawm no ces peb mam li ua vaj ua tsev rau nws nyob, peb mam li xa khaub ncaws xa ub xa no mus rau nws no. Yog li ntawd ces peb cov me tub me nyuam thiaj li kuj npaj npaj tau ib co nyiaj txiag xyab ntawv muab hlawv muab xa mus rau txiv yawg. Muab phaum phaum muab hais hais tag ces zoo nkaus sawv daws kuj nyob ntsiag to lawm thiab. Tab sis mas kuv niam pog yeej hais tias nyob nyob ces nws yeej npau suav hais tias txiv yawg mas nws pom ces yeej nyob tib tug niag ntsoos ntsoos no no tshee nkuj nkaws ntawm tej, hos yeej hnav kiag tib ce niag khaub ncaws hoo maum ntawd tas li xwb. Twb tau kiag ib xyoos ntau tom qab no lawm, txhua tsav txhua yam twb ib nyuag ntaug zog lawm ces peb thiaj li mam li tso plig rau kuv txiv yawg. Kuv niam pog thiaj mus yuav tau ib ce khaub ncaws xam kus zoo zoo thiab ib lub tsho laus xaws paj ntaub zoo zoo nkauj no muab hlawv tib si xa mus rau nws. Dhau li ntawd, kuj ua kiag ib thaj neeb xa nws mus thawj thiab lawm thiab. Ces peb cov tom qab no los peb kuj tsis npau suav pom, sawv daws kuj tseem noj qab nyob zoo. Yog li no kuv zaj neej neeg kuj los xaus li no lawm thiab xwb. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem caum caum kuv thaum pib txog ntua rau thaum xaus thiab. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj.